Funky D, Funky D, everybody. So, ladies and gentlemen, una suppose see say this Buhari wey dey here, when una dey watch wetin dey happen either in Channels Television or in NTA News, una go know say this man wey dey there na man, na the very impostor wey that Nnamdi Kanu don talk about. You know say, una know say something dey bring something, something dey trigger something dey come out. Shey you get? Now, una know say Buhari go Delta State yesterday, of recent, when he go inaugurate the gubernatorial candidate of APC Delta State. When he reach there, the man name wey he go inaugurate, wey he suppose give the flag, him name na Great Ogboru, wey don dey contest before under another party, but now he's in APC. And at the same time, the gubernatorial candidate of APC right now, as me and you dey talk so. Buhari go there, as he wan give the man flag, he don come dey tell them say now he wan give flag to the presidential candidate of APC in Delta State, the presidential candidate. Okay, again, the person wey near am come tell am say no, say no be, come use style dey talk to Buhari, say no be presidential candidate, say na gubernatorial candidate. Okay? Upon that correction, Buhari still went on to say senatorial candidate of APC. So then the man again went to go and went again back to correct Buhari again. Buhari still talk another thing again. So Funky D wan use this opportunity analyze this situation, because this na the things wey dey on ground, wey make APC people no dey cabals themselves, the Fulani cabals. This is the reason why they no want make Buhari come out in public to debate in public with other presidential candidates. These are the reason why, because dem know say that man wey dem dey use him head na the Sudanese man wey Nnamdi Kanu don talk. Na that Jubri wey Nnamdi Kanu don talk. These are the reasons. So I no know. Funky D say he no know where una mind dem dey. He no know where Nigerian youth, where their mind dey go, or Nigerian men wey dey call themselves the elite, or Nigerian people wey dey talk say na dem go school, or the people wey dey call dem be professor, most especially that man wey dey call Wole Soyinka and the rest. Obasanjo, although Obasanjo don tell the man say make him come out plain, make him talk who him be. These are the reason why Funky D always dey tell una say this joke na plan work that they already map out. The Fulani caliphates, the Fulani cabals, they don map out say na Atiku Abubakar na him be the next president wey dem wan face there. That's why I dey tell una say if dem put Abubakar there, una know say na rigging. If Buhari come back, una know say na Jubri come back, una know say na rigging. So this thing alone now, because all this mistake wey dey happen, Buhari himself, even if he dey sick, he no fit make this kind mistake. The Buhari wey we know, even if say dem say that one dey sick, Buhari, or say he no dey hear, Buhari, or say he no dey read anything, Buhari no fit make this kind mistake. Because he know say na him be the president of Nigeria. Buhari cannot come out and tell you say him dey give a gubernatorial candidate, the flag, they call am presidential candidate. Him dey give am flag. Buhari cannot make such dirty mistake. So now this one go show una say that man wey dey there na truly Jubri. This is why they are hiding this man in public. This is why they no want make this man come out. This is why they no want make this man come answer question in the television stations. This is why they no want make this man come out and debate with other presidential candidates. Because if una even watch this interview now, because that thing wey him with his vice president do, when both of them failed woefully. If una watch that interview, because that is not a debate, una go see say Buhari, upon say dem dey there, upon say na APC members, even the cabals dem, Abba Kyari, Mamman Daura, all of them dey there. This man wey dem call am Boss Mustapha, all of them dey there. This one they call Marwa, Muhammadu Marwa or something. All of them dey there, sit down there. They watch this man because na only APC people dey there. This last interview wey him with Osinbajo do, una see say upon that, Buhari no fit answer any question. Buhari dey laugh mumu laugh. Una Buhari dey turn turn head, dey look whether dey signal Osinbajo make him take over the question. When they ask Buhari question, una Buhari question, him go leave the question for Osinbajo to answer. Even Osinbajo dey fail those answer woefully. Even Osinbajo can't even answer his question because that one sef get him personal ogba. The money, the 5 billion wey that one carry, when they ask am that day, una see say e dey shake. The man no dey stable. The man was shivering badly. So how can a whole president go and not go inaugurate something they call another person presidential candidate? I say that Buhari wey don die no fit make such a mistake. Never. Then they ask this one question, they do like, they do wayo, they do like say ear dey pain am, they do like say no understand wetin dem dey ask am. Because na the thing wey dem don tell am. Dem go repeat again, Buhari go say no know wetin dem dey talk. He no remember wetin dem dey talk. So this one now na to show una, I wan just make this short video again. Whether you like it or not, that man wey dey there is not the Buhari wey you vote for in 2015. That man wey dey there na the Jubri Aminu Al Sudani wey Nnamdi Kanu don tell una say the man na impostor. The man is really an impostor. If you watch that clip that day again, you go see say Aisha Buhari wasn't there. You go see say Yemi Osinbajo, because that one wife is playing along everything. Because they're enjoying the money and they know that they are in problem because the cabals don threaten Yemi Osinbajo. Tell am say if he fuck up, dem go open him book for am. Him book of corruption for am. That is why Osinbajo is playing along. Him wife is playing along 24 hours. Aisha Buhari, sometimes he go play along. The way wey Aisha Buhari go play along be say if Aisha Buhari needed something, if he need position, he go play along. If he need big money, he go play along. Anything wey he need, he go play along. Una see say Aisha Buhari wasn't there. But Yemi Osinbajo's wife was there. So una wey dey support this man, still dey say this man must come back. Una no dey shame? Funky D dey take time dey ask una. Una no dey shame? Una no dey shame say the thing wey una dey do, in fact, the man dey fall una hand 24/7. E don go Delta now, go fuck up. You dey go Delta. Wetin you don do for Delta people since when you enter that position? You dey travel around, dey go deceive people again. Wetin you don do for people in those cities, in those states, when you don go now, dey go campaign? Wetin you don do for them since when you enter position? So APC people, Funky D say make una dey stop to dey deceive una self, because na una self una dey deceive. Yemi Osinbajo, Funky D say make you stop to dey smart, dey collect Buhari questions and answer, dey answer, and na you no dey make any sense with your answers. Funky D say make you no dey disturb anybody because una time don finish. Una time don reach. Even Atiku Abubakar no go clinch that position. Atiku Abubakar no go clinch that position. APC will never succeed again. They will never come back to rule in that country again. They don brought Nigerian people to their knees. They don brought our economy to its knee. So you, wey dey go dey say na Buhari must come, na Shey Baba, shey your head, no be Shey Baba for nobody. It's Shey Baba for himself, and that person, that young man wey dey there is not Buhari. That fresh man with fresh hand, with fresh face is not Buhari. Even Yemi Osinbajo is more older than the Buhari wey una dey say na una Buhari. Funky D say him don see all una body languages when una dey there, dey sit down, dey sit down. Una wan come that NTA that day when Buhari dey disgrace all of una for there. So now e don go Delta, go disgrace himself. So I dey make this video for APC people, ladies and gentlemen. APC people. Funky D say una no dey shame. The man wey una dey support, wey una bring come from Sudan, dey disgrace una. And that is why una no want make the man come out publicly to address the nation. A man without vision. A man that doesn't know anything about leadership. A man that doesn't know anything about Nigeria. A man that doesn't, even that Aso Rock wey that man dey, that man don't know anything about Aso Rock when he sit down. All the questions wey they ask this man that day, the man was unable to answer anyone. If you ask him this one, he go go that way. And everything he's saying is not going to the right direction that it's supposed to go. Including Yemi Osinbajo. Funky D say una time don reach. That money wey una carry, enough is enough. And all of una go vomit that money. If you enter, even this Oshiomhole wey don go import, wey dey go import women from outside country, dey come Nigeria. That man don come, he don talk am again for where in the campaign, say anybody wey just enter APC, you are not a sinner anymore. Your sin has been forgiven once you enter APC. Can you imagine the kind of politics they are playing in that country? The kind of dirty politics they are playing in that country. We all know how politics works. So you get. So anybody again, once again, wey dey criticize Omoyele Sowore, you need to go see doctor. Anybody wey dey criticize Nnamdi Kanu, you need to go see doctors. These are the men of our time. These are the only men that is fighting the Jubril and the cabals. The whole cabals in that country, na only these two men. They are the only sincere people that we found in that country. So, for the PDP people, Funky D say that una photoshopping and una video wey una dey bring come wey dey go viral anyhow, anyhow for in social media. Funky D say Atiku Abubakar no travel go nowhere. Atiku Abubakar dey somewhere in Africa. America doesn't look like that. We are all travelers and we know what's up. We know how America look like, and we know how Africa look like, and we know how Europe look like, and we know how Asia look like. So make una stop that propaganda. And Atiku Abubakar, wherever you hide or wherever you go, dey do that your wayo wey you dey do, that your propaganda say you dey America. Go see Donald Trump. Wherever you dey, make you come back, because another corrupt question, another corrupt, another fraud question is waiting for you in Nigeria. Funky D say na the reason why dem no wan make Buhari come out be this, because dem know say the world go see say no be Buhari dey there. It's better katakata burst. Atiku go lose that election. Jubri Buhari must to go back to Sudan or go see the International Criminal Court because the case is pending, waiting for him. Make una stop to dey do propaganda because we don't know how now. We know who you are. Gubernatorial candidate, they call him presidential candidate. Shame on you, Jubri. Shame on you, Atiku Abubakar. Shame on you, APC and PDP. Funky D. Funky D. Thank you, everybody. Make una dey remember to share my video. Make una dey remember to press that button. Make una dey remember to subscribe, ladies and gentlemen. Bye.